bonjour à tous les amis sincères des oiseaux. Mon nom de code est Rob, R-O-B. Je suis une mouette tridactyle qui a traversé bien des vicissitudes sous le regard énamouré de notre gourou. Un personnage que je n'aurai de cesse de remercier pour l'immense œuvre qu'il a menée sur notre falaise, maintenant qu'il a gagné les cieux. Je suis né il y a fort longtemps de cela, en une année où les couleurs étaient rouges et bleues. Ne me demandez pas d'autres explications. J'ai promis le secret en hommage à mon maître. De cette génération, je suis l'ultime représentante à continuer à fréquenter la cité des falaises. Ma jeunesse fut le fruit de la chance, de cette merveilleuse loterie de l'existence qui m'a préservé des goélands, des corbeaux et des hommes. Je suis, fait exceptionnel, la troisième naissance d'un nid qui se trouvait à flanc d'océan, dans un lieu merveilleux qu'il conviendrait de préserver de ceux qui vont debout. Mes parents se sont multipliés pour nous permettre de prendre notre envol 41 jours après notre sortie de l'œuf. Ce fut le moment le plus périlleux, celui qui me vit seul à poursuivre le parcours. Mon frère et ma sœur ne se relevèrent jamais de leur premier bal manqué. Ils n'avaient pas de fil élastique à la patte, ni de filet sous leur nid. Mes années de jeunesse me permirent d'aller découvrir le monde. J'ai traversé la grande étendue d'eau scellée qui me servit de décor d'enfance pour vivre 3 années sur les côtes américaines. Un véritable plongeon dans une autre culture qui me fit aimer plus encore mon petit bout de terre breton. Je suis revenu en cette terre de fin du monde, le cœur plein d'espérance pour trouver l'âme sœur. Il avait fière allure. Sa gorge déployée se colorait d'orange. Il voulait me séduire. Il m'avait conquise et je pris possession du nid d'espérance. Mon bel oiseau était d'une autre génération. J'aurais dû me méfier de toutes ces années infructueuses pour lui. Notre union fut un fiasco général. Je ne découvris pas le bonheur de l'enfantement, et mon bel oiseau jouait davantage les pilleurs de nids que les voiliers galants. Je partis cette année-là, les ailes pleines d'un immense chagrin, me jurant de quérir au printemps prochain une nouvelle falaise pour oublier ce malandrin. Il n'y a que les sots oiseaux qui ne changent pas d'avis. L'hiver au Groenland me mit du plomb dans la tête, celui qui vous donne la sagesse, et non la fin tragique d'un chasseur qui s'ennuie. Je revins en ma falaise, retrouver ce bonheur fou d'être épié à la longue vue. C'est ainsi que je suis devenu des années durant la mouette préférée de notre observateur zélé. Pendant plus de 20 printemps merveilleux, il me couva de son tendre regard. Rien de ma vie n'échappa à sa sagacité. Il assista à ma première rencontre avec celui qui partage désormais mon nid. D'une année mon aîné, mon mâle ne jouait pas les fierails.
Il est toujours pour moi d'une rare prévenance quand je couvre les 2 œufs qui récompensent chaque année notre amour. Il eut bien au fil des années des petits coups de bec, des aléas tragiques, des œufs pillés et des atterrissages manqués. Mais rien ne vint désunir ce couple qui, contre vents et marées, a tenu le cap. Nous avons accepté depuis longtemps déjà nos anneaux et notre bague. Ils retracent notre vie, permettent de nous suivre en plein vol pour comprendre les mœurs des gens de ma race. J'apprends que notre père est arrivé au bout de sa tendre curiosité. Pour ses successeurs, l'argent de la recherche vient à manquer dans ce pays qui s'est offert, pieds et poings liés à la seule rentabilité. Je proteste avec la plus grande véhémence et souhaite retrouver de nouvelles longues vues avec le printemps prochain, afin que d'autres poursuivent l'œuvre de Jean-Yves Monnat.